Bismillahirrahmanirrahim. Sangat panas sekali ya, bagus. Kayak full banget gitu panasnya. Ini di hari Jumat ya. Semoga kerja hari ini di hari
Ini aja saya cuma inisiatif sendiri gitu ya, tanpa ada arahan, tanpa ada bantuan orang lain gitu. Jadi inisiatif sendiri ya, setahu-tahu sendiri aja gitu. Jadi kalau ada apa-apa ya mohon maaf gitu ya. Kalau bagusnya ke teman-teman yang ngasih arahan, ngasih
kalau yang di depan pernah saya juga sempit jalannya.